أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita fajatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dapat berhadir di majelis ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita. Mudah-mudahan dengan berkah kita berkumpul di tempat ini, berkumpul dalam kebaikan ini, Allah Subhanahu wa senantiasa mencurahkan rahmatnya yang banyak kepada kita, keluarga kita, kampung kita. Mudah-mudahan kita sabaratan dihindarkan dari segala bala musibahnya. Allah senantiasa berikannya kita kesehatan, keafiatan, dan dipanjangkannya umur dalam taat kepadanya Allah. Dan mudah-mudahan kita baratan selamat di dunia dan terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain. Amin. Masih dalam pembicaraan rukun yang ketiga, yaitu berdiri bagi yang kuasa. Jadi ada gawian yang wajib dalam sembahyang di antara yang 13 macam. Nantinya ada yang ketiga ngarannya berdiri, yang mana berdiri ini bagi yang kuasa hukumnya wajib dalam sembahyang fardu, termasuk di antara rukun fi'il. Rukun fi'li artinya yang wajib digawi oleh awak. Nah, jadi yang wajib digawi oleh awak satu, yang pertama adalah berdiri. Nah, kalau semalam yang wajib digawi oleh hati satu, yang sudah kita bahas adalah niat. Yang wajib dibaca rukun qauli ngarannya semalam satu sudah kita bahas, ngarannya takbiratul ihram. Nah, kemudian ini ngarannya berdiri, ini adalah rukun fi'li artinya gawian. Nah, jadi satu kita bahas dulu. Nah, sampai kepada adab-adab di dalam berdiri. Nah, di sini akan datang ini kita bahas mulai nang wajib sampai nang sunat. Lah, berdirinya nih. Nah, semalam sudah kita bahas. Jadi ini adab-adabnya, banyak nang sunat lagi akan datang. Yang pertama sunat hukumnya. Sunat hukumnya. Kenapa? Mata tetap memandang ke tempat sujud pada seluruh salat kecuali tasyahud. Jadi ada gawian ketika kita berdiri bahkan seluruh sembahyangnya. Artinya mulai berdiri sampai salam karena napa kita melihat ke tempat pasujudan mata. Kecuali napa tasyahud. Karena tasyahud itu artinya waktu membaca asyhadu an la ilaha illallah. Kan sunat kena akan datang berangkat talunjuk ngaleh. Nah, waktu tasyahud tadi. Nah, mata nang asalnya ampah kaswa sujudan mata ambah itu berubah. Kemana pulang seritan matanya tuju ka talunjuk. Nah, berarti berubah lah dah. Asalnya kan tadi secara umum mata itu sunat ka pasujudan seluruh sembahyang. Artinya mulai takbiratul ihram sampai salam. Pemahamannya macam itu, kecuali ketika tasyahud, artinya waktu mengucap asyhadu an la ilaha illallah. Nah, kasih itu bang mata. Nah,
Amunnya misalnya ketika tasyahud awal itu kan sampai berdiri mata tuh kada baru-barubahan. Amun tasyahud akhir mata kata lunjuk tuh sampai salam. Kadang waktu mengangkat aja asyhadu an la ilaha illallah pindah ka talunjuk. Kaina pulang wa asyhadu anna muhammadar rasulullah babulik pulang lah kada babulik lagi. Nah, jadi sampai salam muntahiyat akhir. Kada babulik lagi lah na engge. Jadi penglihatan sunat ampah ka pasujudan tadi sudah. Nah engge. Nah, pagarang ni apa di antara hikmahnya inggih mata ka pasujudan itu artinya jangan ke atas, jangan ke higa, jangan ke jangan ke muka penglihatan. Kenapa garang? Inggih karena di kitab itu karena memelihara pandangan. Lah inggih memelihara pandangan inggih. Kenapa garang? Karena ketika kita memandang ke muka misalnya atau memandang ke higa lah inggih itu kadang-kadang membuat hati liar. Hati liar hati itu banyak yang dipikirkan. Ya le, inggih lihat ke muka. Bah, baju kawan hibak teh lalatnya jar, ha? Inggih lihat ke kanan ke kiri kadang-kadang mak jar kawan ini pindah bagarak hanya kayak tadi liar hati jadinya kebanyakan yang dilihat. Le inggih apalagi kena kawan yang di muka nih mun lalakian pang jarang pang bibinian. Lalakian tuh banyak kadang-kadang nang baju kaos sembahyang. Banyak bacaannya. Nah bacaannya tuh macam-macam kadang-kadang lah inggih bahkan ada bacaannya inggih siapa yang membaca tulisan ini orangnya bodoh jar han pakalah nama baca ya le inggih jadi macam-macam kadang-kadang maulah hati liar tuh hati banyak yang dipikirkan ampih husuk le aur membaca bacaannya inggih tingkas bacaan tapih pun kawan haja oh jar gajah duduk pinanya nah jar kan ada bacaannya rajin di belakang tuh lah. Nah inggih iya tadi liar bener bang jakanya apa sujutan aja inggih tak kurang liar hatinya paling mahayal aja lagi ya le inggih amunnya marga mata balik lihat tak kurang sudah karena fokus di pasujutan. Nah inggih amun kayak itu jar kayak pamun bakintip pulang le bakintip sembahyang inggih amun bakintip menambah husuk kayak itulah. Jadi bakintip kenapa supaya makin husuk supaya hati kada tapi liar. Inggih niatnya macam itu dan memang bujur. Bukan niat saja memang bujur baya bakintip. Ampih nang pinata bacain nang pina sasir-sir itu misalnya tah aja bagus aja bakintip. Amun menambah husuk. Amun kada menambah husuk makin rami mahayalna bakintip misalnya tah. Inggih kada karasaan 5 rakaat zuhur misalnya tawar bakintip keramian. Berarti jangan bakintip. Lah jangan bakintip ya le inggihnya aja kembali. Jadi istilahnya amunnya hendak bakintip menambah husuk. Paksa ai bakintip kana jadi bakintip kawan pangbilang bagayaan no. Jadi kawan mangurehingi kawan di muka kan itu bahari nih sembahyang ya lah ingin apa-apa kan diandakinya di hadapan kita nih diunjainya lah tak kurihing ada apa-apa bang tak kurihing saya jangan mengeluarkan suara aja kurihing batal lah kan tak batal. Nah, saya jangan tak keluar suara aja tak keluar suara hahaha jangan batal lama. Yalah inggih kan macam-macam kita bahari sembahyang yalah gidi andakinya apa-apa di pasujudan tertawa kadang-kadang kita nambah kintip aja itu aja supaya menambah husuk boleh aja mun kayak itu amunnya kada bertambah pang husuk sama aja babun cilak kayak itu aja juga bakintip sama aja jangan bakintip babun cilak aja. Nah inggih bahkan kaina inggih di tempat nang gelap inggih misalnya tempatnya kadap artinya babun cilak kadap bakintip kadap juga sama kayak mati lampu aja kayak nang buta tuh pun maaf lah istilahnya tuh lah inggih artinya babun cilak sama nah jadi bakintip sama juga ya nang kada nyaman bakadap ya le inggih belajarna mencari apakah ya le inggih kenapa garang karena itu diantaranya tetap disunatakan membuka mata kayak walaupun di tempat nang kadap. Nah, kalau pangkaina menjadi kadap tibek bakintip jak kada sama aja. Nah, gitu. Jadi kembali jadi kita
mata kepasujudan tadi inggih kenapa garang karena memelihara daripada pandangan supaya hati jangan liar tadi supaya menambah khusyuk. Yalah inggih kan yang ianya khusyuk semalam jar kita semalam nangaran khusyuk itu artinya harganya lebih mahal daripada gawiannya. Bahkan nilai gawiannya sembahyang itu dinilai dari khusyuknya. Sembahyang seseorang inggih sembahyang seseorang inggih di mana nilai sembahyangnya pahalanya balasannya dapat seseorang hamba di khusyuknya. Sembahyang sudah sembahyang ini ibaratnya sudah harga pas sudah artinya ini menunaikan kewajiban kan diwajibkan sembahyang 5 waktu sembahyang kita berarti sudah habislah kewajiban habis pahalanya pang masing-masing pahalanya beda-beda. Nah pada membedakan satu sama lain bajunya kata hanyar kada lah inggih sembahyangnya kata lawas kada juga inggih napa bapak apa khusyuknya. Nah khusyuknya jadi khusyuk yang dijaga. Nah inggih khusyuk inggih kalau di kitab itu ada 2 makna. Nah sebagai kita kan kita rancak mendengar mudahan khusyuk sembahyang ya khusyuk itu apa garang yalah inggih. Nah khusyuk itu maknanya 2 ada zahir khusyuknya ada batin. Artinya khusyuk pintangan gawian jahir, ada khusyuk pintangan gawian batin dalam hati, nya 2 macam. Nah, jadi ngaran khusyuk itu jangan diartikan di hati aja kada. Inggih ngaran khusyuk itu 2 macam. Nang di jahir itu napa nang zahir. Zahir itu napa? At-tamassuku bi adabis shalah. Nah, jadi khusyuk pintangan jahir itu ujar ulama napa? Menyempurnakan gawian-gawian adab-adab sembahyang. Gawian sembahyang nih baik rukun apa baik rukun kalbinya, rukun kaulinya, rukun fi'linya itu baratan disempurnakan. Inggih dibagusakan. Inggih jangan sampai tak salah. Itu khusyuk ngarannya. Jadi kita misalnya mulai mengangkat takbir mulai niat sudah membagusakan ngaran niat. Ketika takbir membagusakan ucapan Allahu Akbar bagus, tangan bagus mengangkat misalnya ketika berdiri bagus, Fatihahnya ayat surahnya bagus. Nah kita menyempurnakan gawian itu khusyuk juga ngarannya. Inggih. Jadi jangan dipahamkan hatinya aja khusyuk. Nya kadang-kadang khusyuk pang hatinya ingat kepada Allah, cuma gawiannya salah. Napa salah? Fatihahnya Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim, Ar-Rahmanirrahim. Itu salah itu. Banyak salahnya ta. Nah, inggih kadajar yang penting sembahyang tuh khusyuk di dalam hati kan salah sudah paham. Karena inya kada mengaji pang. Karena khusyuk itu 2 tadi. Jahir itu khusyuk juga ngarannya napa? At-tamassuku bi adabis shalah, menyempurnakan gawian sembahyang. Kaulinya bagus-bagus, fi'linya kayak apa sujud. Inggih anggota 7 sampurna juga ketika sujud sudah diandak dahinya hanggin tak tutup tadi. Lah maka wajib terbuka mukana anunya rindanya kebanyakan. Yalahnya kan muka tu berindar jen leh. Nah kebanyakan rindanya sampai tak tutup muha ini misalnya tah. Nah leh amun rinda di hujung-hujungnya bagus saja lah hujung-hujung nang apa hujung-hujungnya bang ya lah yang di bawahnya barinda-rinda serbang bagus saya tak. Nah inggih nama masalah itu nang di pintangan muhanya nih jangan sampai dahinya tak tutup. Nah karena kan dosa sembahyang. Nah wajib terbuka ya lah inggih kena tangan bagus mandak ya lah inggih lintuhut kemudian parut jari gibatis bagus mandak. Lah inggih jangan kena cagat batis kayak itu. Nah ini kan hujung batis misalnya cagat kayak itu kadang dilipat kayak itu kada. Nah dirang dilipat. Nah itu gawian sembahyang artinya bagusakan gawian sembahyang sampai salam. Nah bagus sampai salam sempurna itu khusyuk ngarannya. Nah jadi khusyuk itu kita hendak menuntut ngaran khusyuk inggih itu mulai jahir dulu bagusakan. Nah mulai dari niat takbiratul ihram seterusnya sampai salam bagus sempurna berarti khusyuk tuh. Nah ingat akan kayak apa sujud, inggih kayak apa adab-adabnya, kayak apa i'tidal, kayak apa rukuk, kayak apa salam dan lain-lainnya itu diperhatikan tuh khusyuk ngarannya pian. Nah inggih bisalah kita katakan kayaknya itu khusyuk di awal-awal. Lah inggih artinya awal-awal kita nih hendak mendapat khusyuk aja jahir dahulu.
Nah kita perhatiakan lah inggih nya kada Bapak amun kita perhatiakan insyaallah kita ti sembahyang modelnya bapala. Inggih mun sudah tuh sembahyang 4 rakaat tuntong ada kerasaan lah inggih. Banu kada tahu sedua setiganya kenapa ngarang karena inya kada ingatan gawiannya ya Allah inggih artinya apa perhatiannya kurang lawan sembahyang. Lalu kadang-kadang kita membaca Fatihah tang ada tuntung ha inggih 4 rakaat tang ada tuntung ha kenapa kan kada diperhatiakan Bang. Coba mun diperhatiakan asal awas kayak kita tuh lah inggih amun kita hendak kamar tapura amun dibawa guring paling 5 menit asaknya tuh. Cuma mun kada guring oh ini tungkap nih. Oh haruban, oh sungkai. Ya le inggih oh kada lawas kana pangaron bulangan itu asapala bajalan. Karena apa? Karena padahal waktunya sama aja. Waktunya sama ya kadanya beda Bang. Ya artinya motornya itu juga jalannya kayak itu juga sajam juga tah. Cuma nang guring ini asa satu mata ya le inggih kayak itu juga sembahyang mun mahayal aja sembahyang na kaya aja sembahyang Allahu Akbar. Tuntong kayak itu aja tak ya le inggih cuma mun kita sembahyang Fatihah diperhatiakan ya le inggih ruku diperhatiakan ya tidak diperhatiakan sapala jadinya. Nah macam itulah ngarannya khusyuk tadi itu khusyuk. Nah jadi khusyuk pintangan zahir tadi at-tamassuku bi adabis shalah. Nah kemudian nang khusyuk pintangan batin. Nah pintangan batin apa adalah istihdharu azamatillah, menghadirkan di hati kebesaran-kebesarannya Allah. Nah ini nang khusyuk di dalam hati. Khusyuk di dalam hati apa? Menghadirkan kebesarannya Allah. Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pemberi, Allah Maha dan sebagainya. Pokoknya nang besar-besar. Karena tiap-tiap orang nang mulia, tiap-tiap sesuatu nang bagus tuh kita besarkan. Kan jadi arti nang dari yang kita membesarkan Allah tuh, arti membesarkan Allah itu apa? Kita mengatakan kebaikan-kebaikannya Allah. Nah, kita ingatakan kehebatan-kehebatannya Allah, kekuasaannya Allah, kan membesarkan artinya tuh. Hadirakan ya. Nah, ini apa untung besian Tuhan pengampun. Untung besian Tuhan penyayang. Ya Allah inggi jakanya Tuhan kada sayang, kada pengampun, aku nang banyak dosa ni ampih dibarinya. Cuman nyatanya aku nang badosa nang banyak ti HP menggawi dosa ni, kada baampihan Tuhan bari hinak. Kada baampihan Tuhan memberi rajaki. Kalau mau sakop ya Tuhan ikampang arep asian. Kada han berarti Tuhan itu ada pemurah luar biasa. Pengampun luar biasa. Kada ada nang istilahnya Tuhan pengampun pemurah daripada Allah. Manusia niha sedikit aja cula sekali aja rusak udah berataan. Ya lagi padahal bilang seumuran berbuat baik. Sekali di karang putihnya maka jadi pangaramput sudah ngarannya. Padahal kada sekali aja itu manusia ta. Tuhan kada berapa kali sudah kita ini bertaubat inggih tabulik pulang gawian, bertaubat pulang tabulik pulang kalau Bang Tuhan sarik pun mau lujar Tuhan nih. Kada ya Tuhan tetap ku tarima aja taubatnya Tuhan. Nah jadi untung besian Tuhan yang Maha Pengasih penyayang pengampun. Kita hadirkan di hati kita macam itu. Nah inggih bagus atau kita hadirkan Tuhan yang besi kuasa, Tuhan yang menggerakkan dan sebagainya ya oleh. Nah inggih bagus hadirkan tuh inggih itu gawian hati tak. Nah inggih jadi istihdaru azamatillah wa ada mutafakkuri bidunyawiyah dan ketiadaan memikirkan masalah dunia. Nah, jadi dunia kayak semalam kita adabnya lah anak sembahyang masalah dunia paculi dah lah. Ya lah ingin tinggalkan dah lah. Nah, jadi fokus napa gawian sembahyang. Fokus nah yang dinyatakan Allah itu gawian di dalam hati. Nah, inggih. Bagamatan malatih bagamatan. Lah inggih kada kaopang kita nang sampai nang ambahnu ingatan, bahnu kana lapas pulang. Aja bagamatan. Ya nang jar Nabi itu kana ada pahalanya full 100. Kenapa? Karena inya 100% ingat. Husuknya ada nang separuh, karena separuhannya ingat. Ada sepertiganya ingat, saparapatannya ingat. Ada nang kada ingat lalu ada juga. Ya lah inggih kan itu Bang sudah nilainya sembahyang bah. Nah makanya inggih nang bagus itu kita nih 4 orang banyak. Kan kita nih kita maklumi aja ulun pribadi. Inggih kadang-kadang kada kau mulai nang takbir, mulai niat sampai salam tuh nang kada tercampur. Kadang-kadang ada datang napa-napakah datang. Ya lah inggih binilah datang di pikiran nih, anaklah datang inggih ya lah inggih parutlah salapar mikiran iwak lah apa makan nih ya lah inggih ya lah na inggih hari kami nagaruman tatapasan datang pulang nih
macam-macam kan tangan kadang-kadang tuh kada kawa aja nang paling nyaman tuh kita 4 orang banyak inggih mudahan di orang banyak tuh kita artinya berjamaah sembahyang berjamaah nih mudahan di orang banyak tuh ada nang bagus sembahyangnya. Nah inggih nang bagus tuh apa kita nang kada bagus nih di nilai Tuhan kayak apa nang harusnya 1/3 aja di atau 1/4 aja di nilai Tuhan tau 4 juga nang bagus tadi kita. Nah kan macam itu. Nah itu contoh tah. Lah nah inggih. Nah jadi kita kalau penting coba kita latih khusyuk. Inggih bagamatan, khusyuk bagamatan lah inggih. Cuma kalau kita nih mengatakan Allah di dalam sembahyang, kau otomatis mun rahat sembahyang ingat lawan Allah. Karena rahat kada sembahyang kada ingat lawan Allah pulang eta. Kada. Jadi dilatihnya itu mulai di luar sembahyang juga. Nah, malatihnya malatihnya tuh mulai di luar sembahyang juga banyak diingatkan Allah. Kita gawian sehari-hari nih. Kita makan alhamdulillah Tuhan beri rezeki. Itu bang diingatkan. Kita kau berjalan alhamdulillah sehat awak. Bila diberi Tuhan sehat dan sebagainya awak sehingga awak katakan garing alhamdulillah kenapa garang masih aja diberi Tuhan akal hidup dan sebagainya macam itu lah inggis artinya kita latih di luar sembahyang dilatih dulu jadi kena rahat sembahyang nyaman aja masuk akannya memainakannya nyaman enak inggih nang jar ulama itu nang paling nyaman mengatakan Allah itu nang paling nyaman adalah diganang ke nikmat-nikmat yang diberiakannya itu nang paling nyaman sudah. Inggih nang paling nyaman kita nih mengatakan Allah ganang pemberian atau nikmatnya yang diberi sidin sudah. Nah itu yang paling nyaman. Kenapa jadi paling nyaman nikmat? Karena nikmat yang diberi Allah Taala kada kehitungan. Nah macam itu. Lah inggih. Itu yang paling nyaman lah kalau bang asal ngalih benar ingat lawan Tuhan nih. Apalah supaya kita nih ada hubungan lawan Tuhan supaya pikiran nih kawa ingat lawan Tuhan apa hubungannya nih? Mah banyak di awak. Ya lu banyak benar. Cuma tadi kita nari kada bisa memainakan. Nah, makanya kita tadi belajar ulama nah memainakannya supaya ada hubungan dengan Tuhan ini kita mengatakan ganang nikmat pemberiannya. Banyak benar. Seawakan. Seawakan ngetah lagi ya. Nah, yalah sambatinya, sambati aja tuh. Yalah inggih mata, muntung, hidung, talingnya. Yalah inggih kau makan, kau bahira bakami. Bu nikmat benar itu. Yalah inggih kada kau bahira kada bakami dalam seminggu bah masakat benar, berarti syukur. Berarti kada galu benar. Tiap besok kan hingga anak bahira aja itu normal. Bagus benar itu bagus itu. Yalah inggih pengantutan bagus saja juga daripada usus buntu. Cuma nang dijaga tuh jangan tapi para kawan bang. Yalah inggi aku permisi juga. Dulu aku permisi nah. Yalah inggi anak bambuang gas misalnya. Gas apa aja kawan? Beracun kada kah? Kadang mun beracun aja. Cuma tumbur. Yalah inggi beijin juga. Yalah inggi artinya kahigi mana kah nah itu nah. Misalnya artinya syukur juga masih kayak itu nah syukur. Jadi kita yang paling nyaman tadi pas saja karena nikmat itu paling banyak lawan kita diberikan Tuhan. Itulah hubungan kita lawan Allah. Nang kau mengatakan lah inggih kau mengatakan itu Tuhan terima kasih ya Allah. Inggih ulun dapat nikmat mata kau melihat aja lagi Allah. Ulun dapat nikmat sihat kau aja walaupun batis sabalah sakit bang. Cuma tangan nyaman aja 2 balah. Misalnya ya Allah inggih banyak inggih. Nah itu yang pertama. Jadi kita disunatkan mata ini pandangannya kapal sujudan. Nah inggih cuma semalam dijelaskan lawan kapala-kapalanya juga. Jangan karena menyirit aja misalnya kayak nang orang nang apa ngarannya kayak orang nang baris itu kan moha ke depan. Yalah inggih jangan jadi moha tetap ke bawah juga jadinya. Nah kayak itu sekali nang sirit-sirit itu ada. Nah jadi tetap dia ke bawah juga on kapala-kapalanya tahan bagus sekali. Nah inggih. Itu yang pertama. Nah kemudian yang kedua meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri baik secara bastun nah bahasanya atau nasrun. Nah, gitu. Jadi yang kedua adabnya ini sunat juga sunat ya. Nah jadi ulpan pada hitam sunat hukumnya. Sunat katanya kada wajib kalau sunat napa lagi artinya napa meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Nah kalau di sini dijelaskan ringkas. Kalau nang terperincinya tangan kanan itu putihannya di atas tangan kiri itu hirangannya. Nah jadi kita paham. Ini bukan sekadar tangan kanan di bawahnya tangan kiri itu pemaham karena kita kurang jelas. Jadi jelasnya apa? Tangan kanan itu putihannya.
Ini di atas tangan kiri itu hirangannya. Jadi nang baantop tuh hirangan tangan kanan, hirangan tangan kiri, di atasnya tangan kanan. Nah baantop itu. Lah, nah ini putihannya, ini hirangannya. Dulu nih hirang bang, dipen sama putih ya baloknya. Nah di ini hirang, di tahun hirang nyepian putih aja misalnya ya balok tangan kiri lah. Nah kayak itu nah ini. Jadi putihannya di atas balok tangan kiri. Nah maka itu bukan nang bahasa kitanya tuh sulisihan cucupuan nggak ada kan itu bisa dijual cucupuan. Dengarnya sulisihan cucupuan. Nah ini jadi nang di kitab itu ini itu kada sulisihan cucupuan. Napa baantop telapak tangan. Cuma telapak tangan kanan putihannya, telapak tangan kiri hirangannya nah bantuk macam itu. Nah hanyar di ganggam kan kayak itu. Nah engge diganggam lah. Nah engge ganggam tak? Nah engge. Nah kemudian ganggamannya ujar sidin ganggamannya bisa baston dibuka, bisa nasron dihunjurkan, bisa kain heja. Nah bisa, nah kain heja atau dihunjurakan, artinya ya tinggal 2 jari. Nah bisa, tasarah pian. Jadi kita kada bingung melihat orang sembahyang kada ba2 jari. Ada kita kan mulai baharian pang dilajari pakuitanan pakaian 2 jari ini pang ditinggal. Artinya Allahnya nih, ya kaleh. Nah Allahnya ditinggal kan macam itu. Maksudnya mulai baharian. Cuma kayaknya ada pian lah, nang kain ini sembahyangnya. Artinya kain ini lah. Nah kada apa-apa aja. Memang macam itu ngarannya baston dibuka ngarannya. Karena nasron dihunjurakan. Nah lah kita banyak dihunjurakan bang. Nah banyak tah. Cuma ada pian mendapati orang nang kain aja sembahyangnya. Kada apa-apa biasa. Lah nah engge. Jadi yang nyata dulu andakannya nang dijaga. Nah andakannya tadi putihan tangan kanan di atas hirangan tangan kiri. Nah udah ya ganggamnya. Nah, sudahlah. Nah, sudah. Adapun yang bisa 2 jari ditinggal bagus. Ada nang misalnya nang biasa kayak itu aja bagus saja juga lah. Nah, engge cuma sunatnya itu aja, Pak. Nah, engge. Jangan nang tadi cucupuannya jangan. Nah, itu kada kayak itu adabnya lah cucupuannya. Apalagi mun kain ini makin naik kada ada. Itu kadinginan. Nah sudah, jadi meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri baik secara bastun atau secara nasron. Yang ketiga, meletakkannya tangan di bawah dada di atas pusat dan miring ke kiri sedikit. Nah, ini andakannya pulang. Ini posisi tangan pulang. Kalau tadi kan istilahnya apa cara mengandak tangannya, apa cara apa ngarannya meletakkan tangannya sudah paham sudah. Kemudian posisinya pang, nah di bawah dada di atas pusat. Nah, cuma kita ukur tuh pas di tengah-tengah. Jangan karena banyak kadada. Itu banyak kadada ngarannya bujur di bawah dada juga cuma banyak kadada pada kapusat. Jangan diukur itu di sini 10 cm, sini 3 cm-nya nah. Misalnya berarti banyak kadada atau banyak kapusat. Aku aja di atas pusat juga masih ya, cuma 2 cm pada pusat mandak. Parut ganalnya mana mandak nah. Engge jangan di tengah-tengah. Di tengah ibaratnya nang sini 5 jari, sini 5 jari juga sadang berarti di tengah tah. Kalau orang bahari mau ukur tengah tuh ini apa ibu jari nang kiri di anak orang di hulu hati nah berarti di tengah tah. Ya, cuma kada dapang di kitab lah. Cuma orang nih orang bahari itu dasar alim luar biasa alim juga supaya mau ukur di tengah. Soalnya hulu hati di tengah. Lihat di andeki orang apa ibu jari di tengah orang bahari tah. Mari di kitab kada dapang. Lah ini cuma orang bahari itu banyak tapaulannya supaya menutup hati, jangan macam-macam lah. Cuma nyata dulu supaya di tengah. Karena punya di sini hulu hati kan ada hulu hati di sini. Nah di sini hulu hati itu jadi pas di tengah orang bahari. Nah bagus saja. Cuma biasa biar ukur di tengah lah. Jangan banyak adada, jangan banyak kaparut di tengah-tengah bagus. Ditambahi pulang ada dan miring ke kiri sedikit. Nah di kitab tuh kayak itu pian lah. Nah engge jadi kena ada pian lah kalau kita bahari dasar banyak nang orang bamiring sedikit. Cuma nang orang bahari itu kadang-kadang miringnya kebanyakan. Ang menjajur abah guru sakumpul tuh orang nang kain itu sembahyang hendak mencabut parang. Nah, itu ya lah engge. Hendak mencabut parang gayang ya sidin lah. Talu ka kiri no.
Inggihnya memang lah inggih kenapa jar ulun orang bahari karena orang wahini jarang kaita karena orang bahari itu memang mungkin lah istilahnya saking fanatiknya toh. Cuma kan orang bahari itu kitabnya kada tahu juga di mana karena orang dagang kitab kada banyak di bahari. Ya le inggih tuh kitab kada banyak dia paling salinan-salinan lalu apa kitabnya kada ada lalu kaki kiri kayak itu aja padahal tulisannya kaki kiri sedikit. Nah berarti ini di tengah kiri akan sedikit saja minyak kasih ini kebanyakan kada baik. Nah lah inggih sedikit saja nah inggih nah macam itu inggih jadi catatannya sedikit. Kenapa jadi kaki kiri sedikit kada nang menengah banyak karena hati kita ini inggih posisi andakannya banyak di kiri. Coba ya buka seorang men. Maksudnya buka di anu tolah papangaranya non tubuh nih anu tubuh nih lah di mana andakan jantung, paru-paru lah inggih hati itu adanya di kiri sedikit. Artinya tak banyak di kiri pada di kanan gitu nah. Lalu di kita ada kaki kiri. Kenapa tadi hikmahnya supaya menutupi hati kita. Istilahnya napa tapaulannya menutupi hati daripada sesuatu yang kada bagus masukan. Nyaleh nah macam itu. Inggih cuma sedikit lah jadi ulun catati garis bawahnya sedikit saja. Lah ini tengah. Kaki kiri yang sedikit hanya mana aja leh bagus saja lagi mun kaini kada bagus. Apa jar kawan ni pina curing bener nih. Nah, yalah inggih. Kebanyakan ngarannya. Kebanyakan pirotnya. Nah itu yang ketiga. Nah kemudian yang keempat membaca doa iftitah setelah takbiratul ihram hukum apa sunat hukumnya. Ini baik sembahyang wajib baik sembahyang sunat doa iftitah nih lah nah inggih doa iftitah itu Allah akbar kabira nah inggih Allah akbar kabira nah inggih setelah takbiratul ihram nah inggih bacanya Allah akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Nah sampai situ itu tambahan sahabat kayak itu kisahnya lah. Kalau Nabi mulai inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Itu Nabi. Nah inggih cuma ulama dihimpun barataan nya kayak ini kisahnya inggih Nabi membacanya mulai ini wajhatu aja Allahu akbar ini wajhatu ya Nabi. Soalnya ada sahabatnya membaca Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Dilihat oleh Nabi di langit nih aras. Nah itulah aras nih apa berguncang. Yang bahasa kita saking hebatnya yang dibaca sahabat nih. Nah jadi jar Nabi apa yang kamu baca tadi? Jar sahabat ini pengen baca bagus saja Rasulullah. Nah jadi ditambahin. Nah lalu kata-katanya kayak nafian dengaran doa iftitah itu boleh Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila sampai situ haja boleh. Atau pian kalau tibur itu mulai ini wajhatu sampai wa ana minal muslimin mulai ini wajhatu aja misalnya boleh. Kisah anak maringkas kisah lah inggih nang ringkas ini kadang-kadang ya sembahyang sunat biasanya lah inggih apalagi ini balik tarawihan nih. Nah ringkas saja tarawihan lah. Nah inggih makanya tadi bagus pian paham sudah mana nang wajib mana nang sunat. Kenapa garang? Karena sembahyang tarawih itu kebanyakannya kita bawa nang wajibnya aja. Nang sunatnya paling sedikit. Kenapa garang? Karena kita mungkin siang lapar udah puasa. Mata mengantuk sudah ya leh. Nah ini jadi kita bawa nang gaya ringkas, masuk ringkas itu nang wajib nang nyata. Nah ya leh ini jadi kita mau harus paham. Ingin paham pang megawin barataan sudah ya lah. Lawan jangan jadi takun ini kira-kira barataan hendak mencapat pang pada nang lambat. Ya leh inggiatnya bagus saja cepat, cuma cepat nang baatur. Leh pian pun makmum juga bagus ya cepat cuma cepat nang baatur. Artinya jangan sampai tertinggal tamak nina, Fatihahnya sempurna. Ini kada menyasahi imam Fatihah tak bulik lah. Inggih kenapa kita bulik imam bang laju benar. Imam tahu aja ayatnya inna ataina itu tiga ayatannya. Inna ataina kal kausar wassalli li rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar. Bukan 3 ayat. Fatihah berapa ayat? 7.
3 lawan 7 ini banyak berapa? Banyak 7. Jadi imam pulang nih, enggak ada dapang imam sini lah. Kalau ada bin imam. Inggih lah misalnya imam, inggih tahu aja 3 ayat jangan diburung dihabiskan, apa mudah dilandu-landui. Kaina kaburit makmum. Amun bacaan imam Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli rabbika syani'aka wal abtar. Allahu akbar. Inggih, makmum ini bingung, tuntung akan kada kah? Kenapa nggak tuntung kada? Kada jadinya tanggungan imam itu amun tadude. Lah tadi ini rakaat kedua kan tanggungan imam. Misalnya lah inggih nang tanggungan imam tuh misalnya macam ini. Kita sembahyang lah inggih tadude. Sembahyang tadude imam sudah membaca ayat, seorang hanya takbiratul ihram Allahu akbar. Jar apa ngarannya jar imam wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Parangan rukun nah seorang hanya takut dari bismillah hanya bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar jar imam. Nah kita kada usah baca Fatihah. Nah kita umpatan rukuk juga cuma rakaat pertama dan kita tertinggal. Nah macam itu aja pian ngaran tanggungan imam itu bujur. Nah ini rakaat kedua rakaat ketiga kada tanggungan imam lagi itu tungakan. Tadi sedikit jar biar ya, tadi sedikit kada apa-apa. Nah maksud untuk imam paham. Amun surah Inna A'tainaka itu aja sahina kada apa cuma dilandui Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Allah tutung aing kira-kira itu. Ya le inggi kan kita nih ngarang supir tuh ada kawasan hendak hati akan juga penumpang bilang tahu gulak ya le inggi lubak ranjangan terus mentangan supir namanya supir ninya kada mau ke lubak pasti nang rata dihinya menang lubak tuh di penumpang itu supir tak supir nang kada perhatian juga lah. Nah inggi macam itu ada di orang tuh bagus orang selamat juga. Nah ya le inggi makanya orang bari batakun meiringi motor dulu kendaraan nih apa ngaruh rumusnya kita mairingi motor bakal kendaraan supaya jangan kena lubak karena kalau taranjah lubak kita kada melihat bang. Jadi iringi ban pintangan supir nyapa aja loh supir tuh kada mau meranjah lubak. Nang diranjahannya siapa penumpang. Oh jadi nang di kanan artinya tadi iringi bannya soalnya lubaknya beratan tahu 4 aja. Ya lah ingge itu contoh tuh. Jadi kembali kan supir imamnya supir ingge jadi bagus supir tuh berpaham. Amun kalambatan dia camuh juga pang. Arti camuh tuh bisa misalnya 2 sap bayar salap sasap saja lagi. Artinya apa bulikan nusinya kalambatan pulang toh. Siapa imam jar? Oh si A bah jar iya jar. Pacangan taliuram jar. Kan kita tuh pulang tuh lah padahal kada ada lambat kada jadi masalah cuma tadi paham ya kita bujur pian namun lambat kada katuju bujur di pian ini mana parut kanyang mangantuk pulang kayaknya jam 2 jam 3 bemasak pulang kan macam itu bujur di pian juga jadi kami ini paham aja dia sadang aja lah. Nah ya le inggih sadang aja tah inggih pian juga jangan rapi mencari nang capat ngarta tujuan capat tuh selamat ya ada selamat tuh ya le inggih bisa juga tak salah juga kecepatan Fatihah hanya imam bilang tak mutal juga si imam nih anak mencapati kada bujur pulang jadi ya nang sadang aja lah. Nah inggih nang sadang kayak pun bisa ditakuni orang guru nang inggih nang apa ngarannya nang bagus tuh kayak apa kita tarawih jalur nang sadang tuh macam apa jangan pandahuluan jangan pandudian nonton inggih kayak apa jar jangan tadahulu orang seorang nih tadahulu orang tontong ada apa cuma jangan padudian tontong nah sadang aja tak. Nah inggih ini ada juga nang indah bener tadahulu orang nggak tadahulu orang aja bahaya jarhan berarti malam besok kita lajui lagi jar uma jar nang Tuhan nang ini iya mak aja kembalilah. Nah jadi dua iftitah tadilah. Nah inggih atau Allahu akbar kabira tadi sunat hukumnya baik sembahyang wajib baik sembahyang sunat terkecuali nah kada disunatakan karena membaca pertama salat jenazah bujur salat jenazah kada biasa bang dapat undangan lah padahal boleh aja pian dapat undangan sembahyang jenazah orang mati kada dapat syaratnya harus lalakian kada ada bujuran kada ada jadi mungkin ada lebihan abahnya ini ajar abahnya aku ada kotulak naik ke mana laki
Ika macam-macam laki kana aja tuh laki ya bagamat. Aya Pak. Ingis karena memang sebenarnya kada ada larangan bibinian sembahyang jenazah nih. Engge cuma orang kada memberi pang undangannya jakanya ada tarima aja kayak itu nah. Kalau nah makanya bagus aja belajar. Engge kalau bagus kalau pina kekurangan ini pina undangan nih bus siapa meninggal. Engge baik beratan kawa ya lah sarumahan 100 saikong berima 500 ha. Inggih napa jer orang ni ada pina rumbungan nang pina bemukanan ni pulang lah inggih padahal boleh aja sembahyang hajat boleh aja binian lah cuma kada dapat undangan terus napakah anda paham ya. Inggih aja jadi sembahyang jenazah ada sunat membaca doa iftitah sembahyang jenazah itu inggih langsung aja Fatihah rakaat takbir pertamanya kada baru kawan bang inggih Allahu akbar Fatihah langsung inggih. Nah kemudian apalagi yang kada disunatakan takutan ketinggalan Fatihah imam cerita. Inggi misalnya imam sudah baca surah, seorang hanya datang kujuk-kujuk datang takbir Allahu akbar. Imam sudah baca surah, kita jangan berdoa iftitah jangan dibaca lagi, kayaknya tertinggal. Nah, inggi karena kayak ini pian konsekuensinya atau bahasa kitanya atau akibatnya nih. Amun kita baca doa iftitah lalu imam merukuk kita kada boleh kada menentungkan Fatihahnya. Kayak itu la ingge. Jadi kita tak baca doa iftitah saja jadi imam wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Bah, ya paham nih. Tutungkan Fatihahnya tiwas tak baca doa iftitah. Nah, bah mau ditentungkan jar kada taumpat ruku imam berarti pian masbuk sarakaat. Nah, lah ingge. Kenapa jadi sarakat? Karena sarakat itu karena bakaitnya lawan imam itu pintangan ruko. Bakaitnya. Amun kawa ruko lawan imam sarakat sudah. Amun kawa ruko lawan imam kita nih masbuk. Ingge taimbe kawa ruko imam barang satu mat taimbenya berarti kita sarakat udah dapat. Amun kada taimbe bang rukunya seorang imam ruku seorang orang berdiri aja. Imam itidal seorangnya ruku itu kada masbuk tuh sarakat. Kada bakait lagi. Nah, inggih. Karena apa misalnya kita kan rajin ada misalnya rakaat terakhir ada imam tahiyat akhir imam nih. Udah tahiyat akhir imam parak salam sudah kita hanya datang Allahu akbar langsung aja duduk lah. Hamba takbir Allahu akbar kada sampai baca apa-apa duduk langsung tahiyat akhir juga. Tahiyat awal duduk tahiyat awal salam inggih. Kan empat imam nih udah niat nih inggih dapatkah sarakat? Nyata kada dapat sarakat. Kenapa sekarang mau empatinya pintangan duduk aja bang. Berapa misalnya sembahyang maghrib 3 rakaat menambah. Bah buat apa aja misalnya mau empati imam jangan sembahyang di rumah mengambil jamaahnya aja berarti mengait jamaahnya aja mengait pahala berjamaahnya aja amun rakaat kada sing dapatannya. Nah macam itulah engge jadinya kan mendapatnya hak duduk aja bang. Nah bapang napa balap-balapah biar duduk ya kada bapak supaya dapat pahala jamaah biar kada dapat rakaatnya. Nah ramai lah jangan kena bah imam sudah akhir bulikai jangan harus akan aja. Ini kita harus akan aja apa kata Dudi tadi misalnya ala sandal kah salang mencari-cari kasus sebelah rumah misalnya mandak kedengat lagi ala enak enggi lalu hendak kalangger imam tahiyat akhir sudah aja marah naiki aja takbir Allahu akbar kayak ini dua tangan hanya duduk Allah duduk tahiyat awal duduknya kan karena pengaran masbuk. Nah berapa menambahnya 3 rakaat pun maghrib karena kan dapat rakaat apa-apa. Nah ini kadang-kadang kada bisa masbuk. Bah imam sudah jar bulikai kada bisa bang. Nah jangan terus akan aja. Kenapa tadi mengambil pahala jamaahnya aja berarti. Kalau pahala kalaunya rakaat kada dapat. Cuma pahala jamaah dapat. Nah itulah. Nah Nah jadi amun ya pina tanggung dilihat nih kan kadang-kadang aja imam nih pina ayatnya handapkah apakah seorang hanya misal mangkat takbir jangan dibaca doa iftitah tinggal aja langsung aja Fatihah bismillahirrahmanirrahim seandainya kada tuntung pun Fatihah iya nanti ditanggungan imam dia turun itu yang penting lawan imam ruko itu aja yang penting lawan imam ruko nah biar satu mat nah itu aja amunnya kada taimbe imam ruko kada dapat sarakata nah itu kita rajin menggasak-gasak membalap pada imam rajin lah. Ya lah ingin mencatatkan pada salah atau gawian itu salah. Imam sudah misalnya itidal seorang hanya mangkat takbir ya bismillahirrahmanirrahim. Imam mencapat ke Fatihah padahal kan sudah dicapat di Fatihah amunnya pina kada tuntung tanggungan imam asal rukulun imam.
Biar misalnya contoh kayak ini inggih seorang hanya mengangkat takbir, imam sudah rukuk, Allahu Akbar, dia imam rukuk, kita mengangkat takbir, Allahu Akbar, Allah langsung ada Fatihah sari dikit apa tak? Nah kan itu contoh asal mendapati imam rukuk. Nah inggih amun kita baca Fatihah tuntung hapulang Fatihah imam sudah itidal sarakaat tam masbuk. Nah itu banyak juga macam itu kita padahal dah mati dapat rakaat padahal kada dapat. Nah hati-hati tah. Yang kada bisa teh amun pina imam sudah terdahulu bebulik. Napa jara banyak bebulik imam sudah terdahulu jangan. Yang kada bisa. Nah inggih. Nah sudah itu yang keempat. Kemudian yang kelima membaca surah Al-Fatihah. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala ilmu yang manfaat dunia akhirat, kita kawal amalkan diberi taufik hidayah dan mudah-mudahan diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Amin. Allahumma